Deputada Ângela Maria Sarmento hateten protesaun legál labele sai justifikasaun ba minoridade sira ne'ebé komete krime to'o halakon ema seluk nia vida. Plenária segunda ne'e, bankada CNRT Parlamentu Nasionál, liuhusi deputada Ângela Maria Sarmento, preokupa ho minoridade balun ne'ebé kontinua komete krime to'o halakon ema seluk nia vida. Deputada husi bankada governu ne'e mós hateten, asaun na'ok telemóvel la'ós foin akontese, maibé atitude hirak ne'e akontese beibeik ona iha rai-laran, liuliu iha sidade Dili, tanba ne'e protesaun legál labele sai justifikasaun ba minoridade sira ne'ebé komete krime. Akontesimentu ne'e labele sai nu'udar estatístika kriminál seluk ida. Ida-ne'e tenke sai nu'udar xoke ba ita-nia konsiénsia nasionál. Tanba kazu ne'e la'ós primeira vez akontese. Maibé beibeik ona, tinan kotuk, inan ida ho nia oan labarik ki'ikoan ida sa'e motór leten. Nia oan tenke lakon nia vida, tanba mós asaun kriminál husi joven sira. Violénsia iha dalan públiku no kriminalidade foin-sa'e nian, faktu katak autór prinsipál joven na'in-rua. Hatudu katak ita hasoru daudaun krize sosiál no família ne'ebé ke sériu. Iha Kódigu Penál iha artigu 40 hatete ho klaru katak labarik ne'ebé menus husi tinan 16 labele responsabiliza penalmente ba sira-nia kazu. Sira labele submete ba sistema prizaun baibain nian. Rejime espesiál ba joven mós fó prioridade ba edukasaun duké penaliza sira ho krime ne'ebé ke todan. Protesaun legál labele sai justifikasaun ba impunidade. Labarik sira ne'ebé komete krime labele husik livre hodi fila fali ba komunidade i komete fila fali krime i sai mós ameasa públika. Sira tenke submete ba medida preventiva no edukativa, hodi nune'e ita bele evita kazu sira-ne'e iha oin mai. Husu mós ba polísia atu hametin liután sira-nia polisiamentu preventivu iha sidade laran, liuliu iha área risku sira. Ita presiza mós investe iha iluminasaun públika no kámera CCTV iha fatin sira ne'ebé ke iha risku boot ba krime sira hanesan ne'e. Ita haree katak krime ne'ebé ke akontese bele iha horikalan nia lakon alin feto ida nia vida. Ha'u hanoin katak husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste para atu halo patrullamentu ne'ebé intensivu ba fatin-fatin sira ne'ebé ke ita risku ba krime. Tanba akontesimentu ne'e la'ós foin mak akontese. Akontese dala beibeik ona, i balu mak konsege iha, ita haree viral, mas balu ke la konsege. Ba preokupasaun husi bankada CNRT nian ne'e, Vise-Ministra interina Asuntu Parlamentár, Elvina Sousa Carvalho hateten, kazu na'ok telemóvel la'ós foin akontese, tanba ne'e sei enkamiña kestaun ne'e ba Ministériu Interiór atu tau atensaun. Ida-ne'e ha'u hanoin la'ós foin primeira vez kazu ne'ebé hanesan akontese repetitivu, balu ne'ebé maka ita konsege haree iha média no balu ne'ebé la konsege ita hatene, maibé kazu sira hanesan ne'e eziste. Husi parte governu, ami hanoin katak hanesan mós reprezentante governu, sei informa ba señór Ministru Interiór atu bele ho PNTL bele haree, hasa'e vizibilidade no mós hasa'e, maksimiza patrullamentu iha fatin-fatin risku sira. Iha ema barak ko'alia tanba saida maka labarik menoridade sira ne'ebé halo krime labele hetan kastigu. Ha'u hanoin ida-ne'e tanba mós iha ita-nia lei proteje hela labarik sira atu labele iha responsabilidade kriminál. Maibé diskusaun agora mosu hela oinsá atu bele fó kastigu ne'ebé maka natoon i kastigu ba joven sira ne'ebé maka diskusaun ne'e mosu hela oinsá atu bele kria sentru juvenil. Ho aktu krime ne'ebé mak minoridade balun kontinua komete, mak nonu governu liuhusi Ministériu Justisa iha ona polítika atu harii sentru juvenil ba ema hirak ne'e, maibé to'o ohin loron seidauk implementa. Lamberto da Silva, Romaldo Neves, GMN.